Uzani kuti, musazikhulupirire. Musazikhulupirire. Pokhapokha Times ivomereze. Ivomereze. Ngatinso sivomereza, Ya Times 360 Malawi, chilichonse chimene chingakhale chikuchitika chofunika inu mudziwe chokhudza chisankho chimenechi, inu mudziwa ndithu. Ndipo posachedwapa mzanga Steve amakupatsirani zotsatira za president update. As of now ndikufuna ndikupatsireni mbali ina. Mbali imeneyi ndi mbali ya aphungu. Pena mwa ma results amene talandira usiku uno anali otani? Mchinji kumeneku ndithu ndi ku Mchinji South constituency, tilinali naye Patrick Nyirenda. Patrick abwerenso pano chifukwa sitinamalize. Sitinathane naye amene. Eh, ameneyu Amene tamulola udzabwerenso. kuti atha kupita pa tea room akachite kanthendhandevu pang'ono, koma abwerere pano kuti Chifukwa timalize nkhani imeneyi. Kukakhala kuti wangodzuka kumene kapena kwangocha kumene, mawu amakhala kuti amangika bwinobwino. Ndiye upaja ndinoyimba so. Ndiye zimafunika kuti pakhale warm water or hot one. Hot water. Mmatsekulira kuti kumeneko. Mmere utseguke bwinobwino ndi Paja oyimba atu amakhala ndi malamulo tawo. Mchinji South constituency, ku Mchinji South kumeneku, voti tikayang'ana ya president kumeneku, kukuoneka kuti a Lazarus McCarthy Chakwera achita ngati atsogola kumeneku mu zotsatira zimenezi zosatsimikizika. Iwowa apeza mavoti 19,032 ku Mchinji South constituency, pamene Professor Arthur Peter Mutharika kumeneko apeza 1994. Mchinji South constituency komweku kunali a Owen Malijani. A Owen Malijani apeza 10,501. Apa ndi pampando wa phungu wa ku Nyumba ya Malamulo. Ndiye iwowa pambuyo pawo pamabwera a Agnes Nkusankhoma ndi 6547. Ndiye kusonyeza kuti kumeneku zitapitirira mmene zililimu, ndiye kuti a Owen Malijani ndi amene akhale kuti kumeneku ayiphula. Ndiye tinenenso kuti ankusankhomawa ndi amene anali kumeneko ngati phungu. Ngati phungu kumeneku zaka 5 zimenezi. Zaka 5 izi. Chabwino, madera wena monga Zomba Chingale, tikafika ku Zomba Chingale kumeneku, Dr Lazarus McCarthy Chakwera 596 against Professor Arthur Peter Mutharika 23,111, kusonyeza kuti ku Zomba Chingale zotsatira zosatsimikizika, Professor Arthur Peter Mutharika atsogola kumeneko. Tikayang'ana ku Zomba Mtonya kumeneku, Dr Lazarus McCarthy Chakwera 604, pamene Professor Arthur Peter Mutharika 25,027. Kusonyeza kuti kumeneku ku Zomba Mtonya Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene achita ngati atsogola kumeneku muzotsatira zimenezi zosatsimikizika. Zomba Thondwe kumeneku, Dr Lazarus McCarthy Chakwera 491, pamene Professor Arthur Peter Mutharika 21,373, kusonyeza kuti kumeneku ku Zomba Thondwe constituency kumeneku ndiye kuti Professor Mutharika ndi amene Ndi amene achita ngati atsogola atsogola. Kumeneku. Tikayang'ana Zomba Matiya, Zomba Matiya, Dr Lazarus McCarthy Chakwera 638, pamene Professor Arthur Peter Mutharika 27,088, kusonyeza kuti kumeneko ku Zomba Matiya Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene Ndi amene akutsogola. Akutsogola kumeneku. Ndipo tikafika kumbali ya kuzombako, kuzombako kuli malo ena okuti sitidalandire, tikudikira kumeneku Anatiuza Jason Jason alowa kuti malo awiri. Zikatheka malo awiri amenewa. Ndikukhulupirira kuti tikamasinthana ndi anzathu, chifukwa sitikutseka. Yeah, kulibe kutseka. Apapa palibe kutseka. No, yungolowa no kuti shift shift. Tikakhala kuti Ilowe. Tidakali achichepere ku primary mati after dom. After dom. After dom. Apa tikuyendera after dom. Ndikuti abwereso adzathu. After dom. Achina after Thabi. Dom. Achina Thabi alowa. Chabwino. Zomba, tinali kuzomba, Zomba City South constituency. Talowano mu city, mu city mmenemu Dr Lazarus McCarthy Chakwera 1654, ndipo Professor Arthur Peter Mutharika 16822. Kumeneku ndiye kuti Professor Arthur Peter Mutharika zikukhala ngati kuti zawayendera, ngati ma results amenewa angatsimikizire a Malawi Electoral Commission. Chifukwa umachita kobwerezabwereza kuti ndi unofficial. Amenewa ndi unofficial. Zosavomerezeka. Exactly. Kumeneko phungu, pa mpando wa phungu, zikuoneka ngati Dr James Mpunga apeza 17,594. Ndi zikuoneka kuti kumeneku Dr Mpunga achipani cha DPP ndi amene ndithu angatsogole, angatenge kumeneku, ngati zotsatira izi atazitsimikize abungwe la Malawi Electoral Amene Commission. amabwera pachiwiri pawo anali? Achiwiri wawo sitidatenge information imeneyo. Tinangotenga. Koma tikalowa ku Zomba City North, kumeneku a Bester Awali 13,803 votes. Amenewo ndithu ndi amene akuoneka ngati kuti kumeneku atsogolako. Tikayang'ana komweku nkhani ngati mbali ya president, ku Zomba City North constituency, Dr Lazarus McCarthy Chakwera 1818 against Professor Arthur Peter Mutharika at 18,714 votes. Madera amene tikudikira ku Zomba ndi Zomba Malosa komanso Zomba Chikomwe. Tikalandira kumeneku ndiye kuti tikhala kuti Zomba tathana nayo. Ndimalize mwina ndi Ntchisi, Ntchisi North constituency, Dr Lazarus McCarthy Chakwera 16,065 votes against Professor Arthur Peter Mutharika 2192. Ndiye kuti zotsatira izi zikatsimikizika, Dr Lazarus McCarthy Chakwera akhale kuti ndi amene anyamula Ntchisi North, pamene Ntchisi Northwest constituency, Dr Lazarus McCarthy Chakwera 17,195 votes against Professor Arthur Peter Mutharika at 1235 votes. Ndiye kuti zotsatira izi zikakhala kuti zatsimikizika, Dr Lazarus McCarthy Chakwera kumeneko ndi amene atakhale atsogola, pamene ku udindo wa Moses Anderson 5834 votes, kusonyeza kuti Mike Moses Chakana a independent ndi amene tingatero kuti kumeneko atsogola, ndipo zotsatira izi akazitsimikizira abungwe la Malawi Electoral Commission, ndiye kuti tikhale kuti iwowo tawaveka ndithu ufumu wa uphungu Bwanji kumeneko, phungu wa Ntchisi Northwest amadikirira constituency. Pa Brenda Tili ndi Kayo. Brenda Kayo pa line. Brenda, mwadzuka bwanji? Ine David Kadama. Mwadzuka bwanji, mayi? Tadzuka bwino, kaya kumeneko ku Blantyre? Yayi, kuno tadzukanso, kudzuka kungoti kudzuka poti kwacha. Koma Koma taswera bwino. Tidziti taswera. Eya, ayi, ntchito mukuyigwira ndithu, ife tikukunyadirani kwambiri. Ifenso tikuyadira kumene koko ifande kumene kukuchokera ndithu zonse zotsatira za chisankho zimenezi. Tikuyamikireni kwa basi. Kumeneko mwadza zotani? Pano ndabwera ndi zotsatira zosatsimikizika za nyumba ya za mtsogoleri wa dziko kuchokera ku Lilongwe Phiri la Mchizi. Ya, Joyce Banda apeza mavoti okwana 175. Athokozani Manyika a independent apeza mavoti okwana 143. Akwame Bandawe apeza mavoti okwana 465. Alazarus Chakwera, MCP, apeza mavoti okwana 21,293. Akamuzu Chiwambo a Petra apeza mavoti okwana 109. A James Chilungo apeza mavoti okwana 43. A Felix Ipojola apeza mavoti okwana 37. Adaliso Kabambe apeza mavoti okwana 340. Atupele Muluzi apeza mavoti okwana 61. Mkhaleka apeza mavoti 1549. Aphunziro Mvula apeza mavoti okwana 26. A Frank Mwenefumbo apeza mavoti okwana 15. A Kondwani Nankhumwa apeza mavoti okwana 40, a Jordan Sauti apeza mavoti okwana 13, a Smart Swila apeza mavoti okwana 4, a Mingwat Tobias apeza mavoti okwana 21, a Michael Usi apeza mavoti okwana 360. Izi ndizotsatira zosavomerezeka za mtsogoleri wa dziko kuchokera ku Phiri la Njuzi. Pomwe zotsatira zomwezi za aphungu a Nyumba ya Malamulo, kumeneko kunali anthu 7 amene amapikisana, ndipo oyamba a Chipyonjati Matias apeza mavoti okwana 937, amenewa ndi oyima pawokha, pamene a Peter Dimba a MCP apeza mavoti okwana 11,048, a Gomera Selina a independent apeza mavoti okwana 671, a Kamlaka Hale apeza mavoti okwana 397, ndipo amenewa ndi oyima pawokha. A Kansekelo Damiano oyimanso pawokha apeza mavoti okwana 9109. A Malilitso Bazwell a DPP apeza mavoti okwana 718. A Mazizi Frank apeza mavoti okwana 2149. Izi ndi zotsatira zosavomerezeka za Phiri la Njuzi ku constituency, ku Lilongwe District Rural. Ah, chabwino David, mwina mutha kukhala ndi funso. Not much. Mwina amalize kaye. Ndikukhulupirira kuti muli nzina, right? Ndili ndi zina zochokera ku Lilongwe ku Machenga constituency, zimenenso zili under Lilongwe Rural yomweyo. Za mtsogoleri wa dziko, kumeneku a Joyce Banda apeza mavoti okwana 190, a Thokozani Banda apeza mavoti okwana 125, a Kwame, pepani, a Kwame Bandawe apeza mavoti okwana 246, a Lazarus Chakwera apeza mavoti okwana 60,342, a Kamuzu Chiwambo apeza mavoti okwana 88, a James Chilungo apeza mavoti okwana 24, a Felix Bojola apeza mavoti okwana 31, a Dalitso Kabambe apeza mavoti okwana 982, a Atupele Muluzi apeza mavoti okwana 115, a Peter Mutharika apeza mavoti okwana 4954, a Phunziro Mvula apeza mavoti okwana 20, a Frank Mwenifumbo apeza mavoti okwana 19, a Kondwani Nankhumwa apeza mavoti okwana 45, a Jordan Sauti apeza mavoti okwana 8, a Smart Swila apeza mavoti okwana 8, a Milward Tobias apeza mavoti okwana 9, a Michael Usi amene alomaliza apeza mavoti okwana 89. Zomwezi kwa zaphungu a Nyumba ya Malamulo kuchokera ku Lilongwe Machenga, tili ndi a Ching'onga Maliko apeza mavoti okwana 11,274, amenewa ndi a MCP. Kuzabwera a Majekere Gladwell Mphatso a independent apeza mavoti okwana 8263. Kenaka kunali omaliza a Joe Mwase a independent apeza mavoti okwana 3839. Kumeneko Lilongwe Kumachenga imeneyi, yeti? Lilongwe Kumachenga, ndekuti kumene akutsogola ndi MCP, a Ching'onga Maliko amene apeza mavoti 11,274. Ndekuti kwa mtsogoleri wa dziko akutsogolanso ndi MCP, a Lazarus Chakwera, ndi 16,342. Ndithu. Mukatero mwamaliza? Ndikatero zimene ndinali nazo ndi zimenezi. Ndekuti tatsala ndi ma constituency 8. Pama constituency 19 amene anali ku Lilongwe Rural. Mwatsala ndi 8. Tatsala ndi 8 imene anayimisa kale, amati enawo sanafike. Ndoti pofika leloli ambiri akhala atafika. Madera wena amadandaula nkhani za network. Kumeneko nkhani za network tingati zikukhudzanso zotsatira, kuchedwa kwa zotsatira kufika ku tally center? Mmene tinayankhula ndi a DC, a returning officer a Lilongwe District, iwo ananena kuti sanalandire madando okhudza network ina iliyonse, koma ndikhulupirira kuti kumadzulo kuti mmene amadandaula kuti anthu sakubwera kudzapereka, kubweretsa ma results amenewa, ndikutsazana kuti mmewa kutoka ikhale kuti ndi network yomweyo kuti ikuvuta, koma sanafotokoze tsatanetsatane kuti chikuchitika ndi chani kuti anthu asabweretse ma results. Mwina malize kapena ikhoza kuvuta network yomweyo, koma kuti akachita ndekuti Tikafufuza kuti kwenikweni chikuvuta ndi chani. Chabwino, Brenda, ndiye kuti tikatero tiyidikire ma constituency ena okwanira 8 kuti mutipatsire. Ntchito ndiye kuti mudakali nayo. Ntchito idakalipo. Simudati mudakali nayo ntchito, chifukwa inu, hey, simuiruka mpaka ndithu a Malawi adziwe kuti ma constituency mmenemu 8 8 asalawo. Zathanso bwanji mmenemu. Koma tikuyamikireni kwa basi kuti mwatibweretsera zotsatira zimene mwazipeza so far. Ndithu, ndathokoza. Ife tikhala Malawi kuti kutsatane mene Lilongwe rural kukuyendera. Chabwino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Brenda Kayo. Brenda Kayo ameneyo. Kuchokera ku Lilongwe, Lilongwe Rural. Ndiye kuti ntchito idakalipo kumeneku. 8 asalawo, ma constituency asalawo. Ndambiri kwa basi. Ndambiri. Ndambiri kwa basi. Kona tikuti zotsatirazi tiye tidikire zibwere ndithu zonse zokwana bwino, ndedzita majowajowa, sachite majowajowa. Musatereke nyama kaye. Osati thapangisa nkhukuyo kwekwe kwe, kwe, muzangozinga nkhuku, kuti zinthu nkusokonekera. Phulani ujeni ya masambayo, mutereke ya nyama. Eh, ati phulani ya masambayo, mutereke nyama. Yadikira tikayi, ntchito idakalipo. Izi izi. Ndi mmene even dashboard yathu ikunenera. Kwasala ntchito yayikulu kwambiri. Ulendo udakalipo. Ndiye tiyeni tidekebe, koma zonsezi muzidzimva, kudzionera pano pa Times, kuzimva pa Times Radio, kuonera pa Times Television, komanso amene mutisatira ngakhale pa Facebook page ya Times. Ife tikapumeka. Tikapumule kutoka kumauwa upita tupakuto. Koma nanga ngati akupita inu, munthu wa Mulungu okuti mmayima paguwa ndikukantha mawu, ah, nanga kulire nafe, nanga kulire nafe. Ayi, ndi materatu. Ndithu, ndipo nkhosa yanu ina inanditumizira uthenga apa kuti chonde mwapasa atsogowo moni. A Gladys Kanjiwa kulilongo. Shalom, shalom, ah, shalom, shalom. Mwapase moni. Tineneka tili kumpingo. Shalom, shalom, shalom. Moni wachokera wa uzimu. Moni Choncho wa uzimu. Wa uzimu, eh. Koma Amalawi, tithokoze kwambiri. tiyamike. Kuchokera ndithu 12 o'clock mpaka na pano takhala tili limodzi. Timakhala tikuwapatsa wena moni apa, tikaona ena ali pa line apa. Ah, zabwino kwambiri, sanatisiye tokha mpaka na Sanatisiye. mamawa uno. Mbembembe. Ndithu, nkhani tikukambayi ndi nkhani ya dziko, nkhani ya utsogoleri, utsogoleri wa dziko. Ndiye nkhani ya utsogoleri suphethira. Ayi. Ayi, suphethira. Ayi. Ndinkona wairesi kanema komanso Facebook page za Times sidziuphethira, zikhale ndithu zikubweretsa zotsatira zonse zokhudza chisankho chimenechi ndithu, kuti mumve mvemvemve zikuyenda bwanji. Ndiye inu mukhale pamenepo, tidzingosinthana ndi kuno. After Mudziona, domo. After domo basi. Mmene ife tikatere tituluke, pabwere masuti ena pa. Anthu abopha uko. Anthu abophakala. Kuti yayi. Akateronso amenewo Atabi atuluke cha ma ayi 12 kuchena koloko kumene muno. kumuganiza. Nkhani yachi Zokhala zomwezi. nkhani zake ziti. Kukhala ngati mndamene mukawaza nthu yaiterekani yenyama. Ya nyama. Iya, ulendo udakali. Iya. So pano ndithu abwere, akubwera pano Thabi, Thabi Kamangala Mwenifumbo komanso Yankho Seunda, Seunda. ndi amene akhale nanu kukutengani pano mpaka 12 o'clock. Koma ine ndi mchimweneyo tibwerenso pano madzulo. Chidzulo chino kuyambira Chidzulo 6 chino o'clock. tiyambenso 6 o'clock Mpaka na 12 mpaka o'clock. 12 o'clock. Tikhale ndithu tikupatsirani zotsatira. Tati masiku 8 amene a Malawi Electoral Commission akuyenera kulengeza zisankho izi, ife tiyenda nawo. Kayatha masiku 6, Ife tili tithera pa 6. pomwepo. Kayatha 8 yo, Ife tili konko. kaya kukhala extra time, Tikhalabe ku extra konko. extra time. Ehe. Tikupatsireni zonse. Sitikusiyani. Sitikusiyani. Ah. Tikupatsireni zonse pano pa Times. Munali ndine Dave Kadama. Ine ndi Steve Wazisomo Muliya. Mwakoma nonse.